Untonjana lo. Ubitwa ntonjana. Unxiba kanje untonjana. Njengoba enxibe kanjena, isikhakha esi. Isikhakha esi. Likhawu lokuvika enkatanyaneni. Libanjwa kanje. Athi. Atsho anxibe ke ngoku ivest emhlophe. Aveke ngoku afahlele. Abe mhle. Siteke ngoku intombini yonela. Intombi yakwaBhaca inxiba kanje. Kufuneka apha ngaphambili idolo malivele uthi la ngemva uyende kanje ke ngoba ke kaloku ngoku seniyamankatanyana asehlonipha nifuna into ba ingabi ingaka kanti khona ngokomo kufanele ba ingaka siya kumakhoti ke ngoku umakhoti walapha kwaBhaca nangu atsho ke ngoku abuyise elinye ilapha elithungiweyo alitise ngapha ukuze kungaveli iduncu kumakhoti aphinze umakhoti anxibe kanje abe nencebeta incebeta le ukubitwa kwayo itsho ke incebeta yakhe ite la edasi ifihle isisu sikamakhothi isisu sikamakhothi asivili atsho ke ngoku afihle ingalo takhe uthela iqhiye emnyama pha umakhothi atsho ke ngoku abuyisa amamboza wakwaBhaca awanxibe siya ke kumama owalahla ikhumba wabuyela emasakeni lisaka leli indlela elithungwe ngayo uyalibona ba kwentiwe ifaskoti wajika ke ngoku iskate lesi singemva athathe ke ngoku lanto leyana umkhinqilo lo ngoba sikhinqila siyaba kwaBhaca sinika imbeko kusetshenziswa ke unontobeko edinyaweni kwaBhaca siya kumama ke ngoku wake maJelemanini osesebenzisa isilungu unxibe iJelemani eliJelemani linefaskoti yalo nali yalibona leli Jelemani libhaciwe nje lanxiba kahle la kwaBhaca isinxibo sakwaBhaca esincitshwe ngumfana wakwaBhaca sisikhumba esenyamatanga sasikwa umqala apha emagxalabeni wakhe sentiwe imisebe njenga emboza kwatothi apha edasi wentelwa ibheshu lesikhumba iyonela njengoba enxibe ngolihlobo umfana walapha kwaBhaca ngoku ndicinga uba ndigqibile ukukubonisa kwinto kufuneka ndiyentile kuwe kufuneka ndiye ndakufundzisa ngetandla takho wente amamboza